Jani. Ah. Nah, nah. Iya. Bapak Sujang. Hei. Bapak Su. Orang nyi pesu ngelék dan nemles nyi pesu. Kénkén nak pesu sing temles sing waé. Wah, dadi pragina, kocok malu mara pesu. Hah? Kocok malu mara pesu. Oh, kocok malu mara pesu kéto. Oh, kéto. Ampura, dané sareng sami ibu-ibu tiang ngocok dulu. Ngocok apa? Hah? Ibu jadi cepat melaib di koné ngerti ké munyi cangé. Kadang ngocok langsé. Hah? Ngocok langsé. Oh, ngocok langsé. Ah, magending malu, bo. Bo magending malu, ngocok langsé pesu. Oh, magending. Ah. Oh, nah. Magending apa ya? Yé. Oh, gending biasa-biasa. Oh, gending biasa-biasa. Oh. Gending biasa-biasa. Nah. Biasa-biasa. Biasa-biasa. Engkén. Bayang orang gending biasa-biasa, pada bab magending biasa, pelit aja. Dija ada desa rai magending biasa-biasa. Gending desa rai. Hah? Gending desa rai. Oh, gending desa rai. Ah. Dadi gending lénan. Gending kéngkén. Gendingan geloten cidori. Gending ini ada gending gitu. Pang cara di TikTok-TikTok. Wah. Tep-tep taliatan, tep-tep. Mau TikTok ya udah milu mau TikTokan. Dikit sing man. Man mawar kan katé. Neng. Loh, saya ngomong. Ya ora sengah itu kuping ya.